Dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Iqnan saerber jeqlar-euq meuq-eu nae ghawqmanrni larkaq le arlawq. Ghaqdoer khawf doer mya, koqpyur jurjur-aer arlawq. Tsawrkhav khavlar ngaejawr-aq, yawmuiq jawrshar dov gharduq saerber jeq khawf tsaq nga laer khawf noeq mya arlawq. Teumirnae iqnan khawf saerber jeqlar ma arlawq. Heugar larkeuv ngae, sarkir kamq mawf mya arlawq. Iqnan khawf Miqyaer guiqlanq biflaf-euq mirnae, aryamq biflaf mirnae, sarkir kamq mawf mya. Gaq-euq nyir deuq-anr yawbae dawq heulof ghaq bif mawf nya. Aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw-eu, Miqyaer yawmuiq-eu garkawv ja-eu, Miqyaer nae yawqha-anr cawba laf-euq, Miqyaer nae yawqha-anr guiqlanq biflaf-euq, Miqyaer nae yawqha-anr sheuqghae laf-euq garkawv ja-eu heu yawmuiq mae laer ghaq bif mawf nya. Iqnan aqdui daef ngae, sarkir kamq-anr nae Miqyaer yawmuiq garkawv maqngaeq taq yaf nar, nawq zaqdeuq aqjox-aer parbi gaq nmr nyir deuq. Iqnan aqduimaf video heu ngaeq-anr taq-awr nae YouTube bae uvdav taq ngaejawr-aq, nawq zaqdeuq aqmyan khawf hawler nya-eu mae arlawq. Teumirnae, haiq gar jeur yaf arnan ya lafkhoer ngaq nae ngaeq-euq, ngaq nae Jarlif maeq-euq maqaer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-euq maqaer, sarkir kamq maqaer, YouTube-anr hawler nya mae arlawq. Maqmr meuq paw jawr deuq-aq YouTube laer aer nga arlawq. Taiq meuq-awr jawr deuq beu YouTube laer aer nga nae arlawq. Aqduimaf nae ngaeqtaq yaf-euq, mrtaq shartaq yaf-euq heujaev yaf nar, aqdui-euq zaqdeuq, aqdui-euq oeqpaq oeqma deuq hawnya-eu mae arlawq, mawrnya-eu mae arlawq. Heu yawkaq-anr Taiq meuq paw jawr deuq maqaer, Maqmr meuq paw jawr deuq maqaer, tiqcanr nav Jarlif jawrluf-eu Jarlif jawrnymr garkawv ngar jawr-ar, aqbar teumaf dawv-anr laf mae arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Dawv-anr laf-eu deuq jir guiqlanq huiqdui dui mya jeq mirnae nga laer ngeur nar, Jarlif jawr-eu loq mae de laer, Jarlif jawr-eu aryamq jav ngae jawr duidui-awq laer ghaq bif ma arlawq. Jarlif jawr-eu maqloq-a laer aer-eu deuq aer gar taq narhaq jeq mirnae nga ngeur nar, aqyawfmaf Jarlif maqjawr-euq mirnae, Jarlif jawr deuq-anr ghaq maqbif mawf-a. Aqyawfmaf taf-aer nya dzaeq-aer gar maqgeuf mawf-a. Jarlif jawr-eu maqloq-a laer aer-eu deuq-aq, aqyawf taf-aer maqbi nya mawf mirnae aer-eu mae arlawq. Jarlif-anr bae tiqgar shar tiqgar dzawgeuf haw ngae, jawr-eu maqloq-eu lawnmr-aq, maeq jir maqloq-a arlawq. Aqduimaf mirtsaq khoertav jir sharsawr ser nyir deuq, Taiq beu daqhar laer aer nga nae, Maqmr nar-aq, yaerbawq laer aer nga nae arlawq, sirtav laer ghawq aer nga nae arlawq, loqshuir laer aer nga nae aqkaq dawq-aq, loqshuir tiq ghaq geuf-ir nar, guirbeuv beuv yanqpaq-aer yajawr mae lawq. Miqbeuv aqjox pyav-eu, miqbeuv miqsiq aqjox dawv anr-eu arlawq, miqbeuv aqjox dawv tsof-eu, miqbeuv aqjox beuv-eu, miqpur miqsiq aqjox biq-eu dawqtawv yajawr mae lawq. Maqjawr-euq gar muir-eu tsawrhaq naeq-aer bibeuv-ir-awq sher. Loqshuir tiq ghaq, yaerbawq tiq ghaq, maqngeur nar daqhar tiq ghaq, guirbeuv beuv-eu maqjawr-euq, miqbeuv pyav-eu maqjawr-euq, miqbeuv miqsiq ngofdav-eu maqjawr-euq, miqpur miqsiq biq-eu maqjawr-euq tiq ghaq, guirbeuv bibeuv-ir-awq sher, beuv nya mae laq? Maqbeuv nya arlawq. Teumirnae loqshuir geuf-ir nar, loqshuir-euq tiqdar yawmuiq paq-aer jawr-eu loq mae. Khoerlof durni Miqyaer gar mr zaq tiq ghaq geufmawf mya laer ngeur nar, aqcawq-anr maeq-eu tsov-eu, aqcawq-anr sheuqghae tiq ghaq geufmawf mya laer ngeur nar, yajawr mae laer ghaq bif mawf nya arlawq. Khoerngae ngar mirtiq laf-anr Jarlif jawrler-euq gar, arnav shaqshaq yanqyanq-aer Jarlif jawr-euq aqyuif nyir deuq-anr aer maeq nar, maqngeur gar ja gha laer noeq taef-a. Nymq-mr zaqdeuq-aq, pyur dawv-awr nae shaqpaeq shaeq jaq-eu mae arlawq. Ngamaf nga taq ngeur nar, pyur maqdawv gar jaqler-euq ma. Teumirnae harbi jaq-eu lof-aer ya aer nar, khar pyeuf lof-aer dzaq-euq ma arlawq. Saqdeuf tiqjeq taef-aer dawvdawv-aer dzaq yaf-euq ma arlawq. Mirtiq laf-anr jawr ngae, saqdeuf tiqjeq taef-aer dawvdawv-aer dzaq yaf-euq khawf, jawrnan tiqjawr tiqpov tiqpov garnyir kur-euq dawqceq yatawv-eu mae arlawq. Maqmuiq yawjawf yatawv-eu mae arlawq. Jeq mirnae nga ngeur nar, ircuf arcaev dawq byanlar mirnae tiqjawr tiqpov tiqpov byanlar mae garnyir kur arlawq. Maqtaeq maqkuv Lurkaf Yorhaq laer armur mur taq-euq oeqmur heu tiqjawr bae tiqmur tiqmur dawqceq yatawv dzae mae arlawq. Heu-aq, yawqha nae pyeuf dzeur yaf-euq, yawqha nae tanqpuq yaf-euq, yawqha nae mawr dzeur yaf-euq, heu navni shaqshaq yanqyanq-aer jawrjawr laejae-euq ma arlawq. Khoergawr mirtiq laf-anr jawrjir nar, yaqgor-anr par jawr cafler ngae pov aqjox ghae nga ngeur nar, aqcuiv cuiv gor dzaeqlar-euq mae arlawq. Artiv aqjox nga ngeur nar, khoergawr-aq, ngaqshaq ngaqpaeq laer aer nga nae ma. Ngaqpaeq laer aer-eu teujeq shaqjir kuqdov jir-awr nae shaqyoeq taef-aer tiqjeq jir lar mae lawr arlawq. Shaqyoeq khoer laer-anr yawr zeur-awr nae, puq-awr nae shaqyoeq yawmuir tserdov-awr nae jir lar-euq jav-eu khoer naeq-aer hawqdzaq caf-awr nae dzaq ma arlawq. Sawq khawf, nar lanyaq mawqcoer gaqzmr yaer laer aer nga nae, jav duidui arlawq, yadzaq duidui mae arlawq yaqgor. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer-aq, puq haw mawr haw-euq heu maqjav nar ngar dzaeq, jawr haw-euq maqjav nar ngar dzaeq, aqcawq-anr jov toeqmaeq yaf nmr aqnyir deuq. Teumirnae nymq-mr nanqzaq deuq Jarlif jawrgar ghaq shar-awq laer, jawr-awq laer, jawr nawv nawv-awq laer, aryamq jav ngae laer ghaq bif mawf mir-a ngaq-a bae arlawq. Khoernar, Jarlif-anr tiqcanr daeq jav haw ngae, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr aqduimaf haw ngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqdur Lawrtaf aqcawq nae bideuv dzaq ghae ngae, guirdeuv khof-ir-eu gharduq Aqbyaqhaq yaer maqcu taq lawq, luvshuir maqcu taq lawq. Aerkhawf, aqyawf zaqkhav 700 taf 10 ghaq cu taq-euq khoer, guir aqjox yadeuv garkawv yawmuiq paq-aer maeqjov taq-euq mae lawq. Maeqjov taq-euq baqdanae 780 ghaq taef-aer sheuq-ir-awr nae, Lawrtaf pyaq-anr deuv khof laf-awr, Lawrtaf pyaq-euq pyurshuir myawqganq jeq-aq, jeqganq mawrjoq jeq kar yawqjeq nav deuv khof laf-euq mae lawq. Gaq-euq nyir deuq-or, Aqbyaqhaq guirdeuv deuv tefdar maqmaeqnaeq taq-euq lawnmr-aq, 710 ghaq khoerdeuq yashir jir mae lawq. Aerkhawf, Aqbyaqhaq nae yawmuiq paq-aer maeqnya taq-euq baqdanae, tiq ghaq maqshir ni deuv ghaq jir uqtaf, Lawrtaf pyaqyaq-euq nymrdanq myawqganq deuv khof laf jir uqtaf, jeqhaq jeqganq deuv khof laf jir uqtaf, tsawrhaq dawqtawvluf deuv khof laf jir uqtaf, pyurshuir myawqganq myav par deuv za laf-awr nae ghoflar-euq mae lawq. Khoer ghoflar-eu garpaer, Saqleq sanqpaq laer kur-eu tiq ghaq dovle-awr, Aqbyaqhaq-anr aqgaf jav uir hawr-eu kaqmur ciq nae hale ngae nan, tserbymr tiqbymr-aer gawr bif baebae-euq mae lawq. Iqnan tserbymr tiqbymr garkawv maeq maqngeur-a lawq, nyir deuq. Aerkeuv mawf-eu-aq, Jarlif jawr-eu loq mae laer ghaq bif mawf nya lawq. Teumirnae iqnan sarkir kaq-eu lafkhoer gaq-euq nyir deuq naeq-aer heulof-aer Jarlif jawr-eu loq mae de laer ghaq bif lafkhoer, heumyavni nyir deuq naeq-aer ja sawr lafkhoer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.